Hanya kekeliling putih mah. Aduh, mahulun baju karaya yang baru. Cerita saya lu, aja permangi udah rokok. Iya bang, baru itu. Hero aku kata orang, soal dia pada terbaik kami. Dalam nami mengurupi hamu akada tulang sopanum sebadi adat. Tak sudah purung susah dia, tak sudah persatuan nami terbaik kami. Nang sebenarnya susah dia. Kalau pesat kami bayar waktu pulang. Jadi mulai bang bang baru. Zolo Roma tuh kami bersopa baru penom ada nobar tuh sih. Mulai teh bayi musiknya. Turnamen itu pauna mata nomor 2 debata di hamuna sahasuton. Sao mamugabe takas dari kami masih palolo. Batu tuh. Inarohami orang tua ni helam. Si tua ni borong kami purba. Nado kami merasakan. So dia permodeng mina tua-tua di bagasan. Dia salani raja nabulun orang najam dok pahami. Odik sosadia si pasaton nami manupahula muna mangurbihamu di pargora netua di pasir-pasir Tuhan tama titinatinopa golang-golang pangarahuna odik sosadia si dua nami barhide itu pangurubio tu amuna udola nami asiroan itu hatta digohi mamakdoka pasir-pasir matutu noaka makpada nami asal barata itu udola nami si dua nami dari nami mangurubi di parmodeng ini tu nami tanda mama godang ada.
dua nami. Dia muda na boru na. Kurang mapas-pasu. Matutu. Pas mama kada tulang tulang. Pori na bangihon. So ni hami ka boru mo sino di mama ka tulang. Gabi mang boru, gabi jadi mang boru. Dia ka don diraja ni tontok nama di shop. Ruku nabu basatami di laut tersadarion. Tung lasma do ni beda puna, lasma naron itu di muna. Siludu tu yang Aisyah kulo muna mutima. Jadi malah tema tulang. Sudah kita tarpas-pasu kita. Sudah poti mahami ka tulang. Matutu ka mang boru. Atau hugo-hugo ya ame make kerasa nami. Malah tema di Tuhan. Amang produksi. Di dalam Tuhan tapa pangiruan nami di pasaham mai. Di durta dunai tonga-tonga butana. Horas boruna, horas sudah. Baik kondak kesehatan. Binain di Bumuani, molomoting na dua-dua ni Bumuani, rodo kami mendapatkan 5 na dua keluarga. Jadi di abang borku do di naborku, molotung di sope rohani nain soon pasahaton sian sikatuting ni Bumuata, naong takisepakati. Rak kita makisepakati bersama atas nama Bumuani, Huta Barat, Buru Bere, nadong di si borong-borong. Molotuk besok non haro nami songon pasahaton manang napatari dahon kuhinami laos pasahaton tupak nabui panguru itu hamula keluarga ni hasuhuton. Jadi molotuk pe aka kata dia bigabe no serak kadongakan non songoni pa parro nami ibaga seperti kenon kata kibena hubasa matuak kadongan. Yang bertabar dulu manang sukun nami haham do ngasaina nang do nakita naga gorong-gorong bolsun tekas ini nak di sukun nama tanah pardului lausi mara hududon nami naga pudi Gabi ha. udah demar itu atapal tikyon marhite dingkan diwasana diakka hita nama ramarangki boima disudiakka tutuka nani udang mona ditiur nyarion hubere kami do tutu di hasadaun ni rohamona ima di dua nih anak neba opung isi dari uson agia ma dilihat dia mata di hasadaun ni rohamune 17 tahun rak manai lihamu dulu manai di nang tuburi rak pasidiko kamu di nahom orang mangyahi akadina Iya matutu. kang yang tari tua matare bata marhite di bagasan ulok tahun Dinong hutaluhami marhite hasasa nidabar kami ini anak idon pasayot taman nong ari-arina ima tuba tu nabi tu sisi nawar lapu do nabi nadomo ni ay nabi tio matutuhay inumamuna radiolog nang songoni nang ditarua pirimanang to dimuna 17 tahun na dihuta nang na dipangarto matutu. marlapus-lapus ma hagabio dihamuna saluhuna koparan ni upung nami upung bulun Matutu. Madilor dia matare ba ibu magurang akan nama penggeng sa nasar matua akan nama tua orang samuna di huta songolinang da di pangarap ko matutu. molo tungarong dope nahurang sikop ima di pasu-pasu ni matare bata di anak kon nameon agia madilor di bata 17 tahun dia akan magurang pamatangna itong di bata makasiroka ni tordina dinarkan mangaluli pasikolan Davot na niluan na gala jupak nang galang. Matutu. Amu pisalu na paparan yo punami om pusuloni. Diakan di bagasan pamulaon. Dilon di batama pasu-pasu na di amuna. Gabe na ni ular muna 12 tahun pinur na pinamuna. Diaka berbangkat di lewat di batama aka bangkat. Ora sama salu na sari perbagutu hatta mamu. Di lewat mabisu na dapatai. Doras na mamu yang akan dinami soni akaboruta soni mahami na marawangwi matutu. kami masukon hatan na dua na mandong bintang narumiris obut na samarong kita ni dua ditupak kamat kalibata amat 12 tahun didabba ni akan orongi tumubuhan anak naris boru torop doham mona may nasa kasama matutu. ino mari arabay takah gegar-gegar nuda ditupak kamat kalibata amat tumubuhon anak nomor sangat pamusaluna nang baru muna pe buat dua matutu. masulu sak madua kian mengamartania kami kaham dua matari bata di pasu-pasu matari bata ma musaluna
horas dalam mengaku penggabian matutu dari terbekam kumat Sada pihami mangidutang yang selamatkan nomor tua di bata sudi mahamu dapotan lulit sata bigodang ma diluluan sari matua nang diluluannya mata raja do inata sori pada ko mau lihat parjolo tapasa tua mata nomor tua di bata namang aliana hipason di kita saluhu nang dihamu ko nang hasluton tarlumu men pinopari opud dari usdoli naung sari matuai ila dewata do di hita hipason asasan disinya matubit kula ni sopo dapola bihami manise ay takas do hihutu tabi raja panire imaka haham na parjoloy tutumaham partanawas na sa malaw bota tuwada nagok dibuat tamu datong sangot tami ni natudat tay siyan horbo nagok horbo sitik ko nato asal ko umadihamu panggabian ko para tahoras tikko mari baru tahoras tikko bari tagawi si pasaton namat ka nomor 2 debata dihamuna sa luhu na at ka nomor hamarangi tarlo mo may pinoperni o pudarius doli naung saring maduay dihamuna sa luhu na las dos rohamu sa daryo patarot may manatong ima tupare dia na matong tong dimuna julu-julu matong jawa kadalan ni panamota marsusu matong dihamu warta gabi marsusu parita horas marlapis matong dihamu kabisi kabis karani tutio na makababani muala tong akay no mamuo katutik tinanero jala loho madihamu tong gasing na tuloy ginaw naman na mardongat tubo ele marboru sauba marhula-hula dihamu na saluho na bona ni hasuto tarlumod nga ni pinagparni na tuwa-tuwa ta ima opud darius doli naung sari matuay ito mas lewata matong tabani na tuwi si tuwan ni anak si tuwan ni baro na ulo mangihutan doho tagkasyat tong nahuwi paulayang marsaha mo tong sama mare-mare manera atong somon eme horas atong lagi tanong parsirahan soalnya atong agda nang narihonan iture kaya mangulo mo tong lilat di bata matong at kagawin na niula silur na pinahamu asal boya do makabado pa mo at kadiulaon na jagar at katutit kinanengro dihamu na sa luho na bona ni hasuton tarlumunga di pinamparni o pudarius doli naong sari matuwa molo timarong atong diakay bato namin ang akawang namin naong tang pamatang pilitan yun ta sa lagyo di pudian di dahahang o pudarius doli ito mas lewata tong siroka na gabi siroka na saur matua at katutit kinanengro dihamuna sa luho na bona ni hasuton molo tusungan ni pihak karaja na miyakan ang iday na tuho ipangiluan nami ito di bata tuho matong pasupasui si jalommu tiar pangilu kami utiaram matong pangapun ni parbadanomu tarlumumi mapangapun ni partodyomu usaw-usaw kami ma sawangan ya ka oputa na parjolay asa bitang mana rumis opu mana sumrok kapanya kanong tuwi anak sa motong ris mau pialia torong matutua sa jongjong mani porbatua manata-nata mani panaparan hepeng saur matua musalhuna leleng mangolu hindi motong maringanan ibadah Tuhan matong paramaran matutu sahak masulu sahak matuot ya nunga sahak hupang ilohami hatatang yang isya di bata sahak leleng mahu mangolu tung makas matong mangapu agabion sidoko di mahami Payah maju hasa ni Jabarul las umatus jojoy. Baik nama. ketebatan arong ko hubereng name na so takas alay tong songon mungkin nasahat na gukot para sa namit so sigiting buha nga di siya kong doon asal mo dili nabi sigiting jadi masih hubereng ka kapalakay na juju takas na nilusan sa hatiba tutungan niya lamang na marapang number 2 lord nung batong takas ritik kamu hubereng kami bunas doon namin jadi di pasahat tamu dihami sa luhok na dinamarguar marga lunggu na arong di tonga-tonga ni hita na dua desa so ni manang baru lunggu so ni nang kompar buta sudah makaseksi nang ale-ale pe
Raja nami raja ni puna suton asa jok situ juga takas ini udah berubah takas udah bola takas sami menukun dia ka raja nau nyotang muna asa beli tu makas mah mau boleh terlagi nomor 2 di hata nauli hata naringgan hitangnya konokot tomak nomor 2 di bata takas mah di bawah boleh ton nami seri sido kota mah memang suut nami kami jangan merhiti naung nelak di Tuhan sada abad setengah-tengah nami iba opularus dulu di hari sadari umma raja nami patu kota ada daguk di hari sadari umma patarota amanah haholongi kami tu inganan pada dia ada persatokina ni ima tu inganan na timak dua dunia firman na bonton na dua na asa tetong buat kamu kami sisa dah suruton terlumui ma ya anak kon ni na dua nami on asa tu gabina tu horas na tu dulu aron asa Pusadana rohanami saya tetong bertebak-tebak ke pasi-pasi jalon ni salhuna ya nakun na tininggal hon ni damangon ya manukur raja ima hatana ba ima wawana raja nami gabi salah horas mamang ima betuturi nama tua dodok ma na tua tak opungi dari doli yari noksal kui tubuh masalah di roha di hamu akar media si Aris Sedarion patarota na dua-duai tuinganan nong tiba mata boton na dua-dua na ima dulu na tidak timbul merhite batu nabil turihi nomor susu tusimin na togu pinalumuni aik na tiyo siyan hame marga narong di luak taon totong ko manulopi di Panginoon muna asa totong martangya kami tawata nomor 2 di bata asa dibudi di na dua ta upungi radio studio iha muna sisa ada sebuton itu kos debata pasu-pasuna iha pasu-pasu di hagabion situ buni anak situ buni goro yon belum arang ko pinah horak sikau marhas hotan kesai itu hatta pertanyaan ko hamta nomor 2 di bata asa di budi di 2 tahun itu kos debata kasirok miton dina naulo gabi naulo horas lo kampung sorong berdua to aka ari namang itu di nok tekas patarota na tutun tingaran nang tiba marhite turun natipo ima batu natiri agia batu kami pita tong bertanya pawat dari bata asa bersusun pada mu di dalam hagabio bersusun di dalam neka panamota to ari namang itu tuto guru nama di hamu sadane roha tutio na dalam deka besaria di hamuna na di hutan nang na di pangaratoan pasal batu hatta to ari namang itu marhite uleon na pinatupamu na marhite sa ni natutun ima marhite permunago agya mari pasu-pasu tuho kamu na saluk na dihutan nga di paratuan go ba di hamu dalan ka persaulian go dalan ni hagabion di pasu-pasu tuho ta hamu na saluk na si sada sebuton kami dong hamu tetong to bata nomor 2 di bata saya tu sadana maro hamuna sahata hamu tu dulu sahata na tutoruan cukup makanan di dalam muna dalam terina makanan di dua muna asal aku pahamu itu dulu na potang pahamu di makan hari na labong mardalam pahamu di naundak karena mina potang pahamu dia ka abad sagana lo maki tuan tamu tu hulbu na potang pahamu di wala dia tu aka hari itu dipuri di na 2 tahun asa tuksong ini itu panduhan nami tubuh mama tadi bata apa saat pasuk-pasuk na itu hamu saluna na di hutan na di pangaratuan betul usar suri kami hata pada nami karena nami bonan suton asa bintang na ruberis bunda sebarok takas badi dulu itu berdua di pasu-pasu Tuhan tamu usar suton na di hutan nang di pangaratuan di dalam pasu-pasu nang pinasakit di bata toko-toko ni keluargamu tubuh mo deh mo arak na riris baru torok tekas betong do kamu saat tu nasar madua batu tu asa sinuan mahariara tekas baik jaga-jaga di hutan di pasu-pasu Tuhan tamhamu sisa da suhutun kita badakan jalan munaya karena nabi kita berdebata manalan hagabiu tu anak nomor sangat nomor sahala tetong marahok bermula kasih dua batu tu sahak nasun sahak mabinait kebetian nuk takasu pangidohami jelah hudalohami tami-tami ini tuan bersama Tuhan ta dihamuna sisa da suhutun tetong madidihamu maringanan tulilik kamu salut na mangulu saurum bahamu mangapudi dalam hagabion orang jalan kami ma raja nami raja nami jadi songoni kasu dalah kami hasa ni samper na hudalah kami duho hasa ni tangiang na upang irasa nama nomor 2 di bata
asa takas di jala gona sutur nabi ilo dua tena umai tio binatu penghatan badi hami kota sutio tio nas berkurang waktu kata kasahatan
Jadi sini tapi. Dari turun di tenda si dua-dua. Tolong. Jangan sabar hamusi, ikororo membagi ikan. Ngarobit dan bitujam. Tolong jo petugas katri. Putarong ito dan yaru ibantu jo si bagi nikani. Ibantu jo asa umato. Jam tu lainan. Ya rai mah jo patujuan jo ang guru pengidot nami jo ang guru nami. Lebih mah. Tidak, sisara. Hula siwai sabut kami. So, alani yang baru hari-hari na lewat naong tabanako na baru nami doang baru nami juga dulu nabiu. Asan ako matutupang gabian pangharasan juga parang inapot nami. Alani songo presiden nami tanyang nami hamat di bata songo di persari baduan ini lain akon. Sudah peparan ni na baru nami Risma ulosan nami Marside ulos sudah cengkapu do Marside akatan nami sudah boleh dimahami ang baru teman saton aka pasu-pasu nauli pasu-pasu na denggan upaparan ni na baru nami lima nebagus ni to dinami digyon na pasaton nami ma ulos terabon Pendawang ma nahobar tujuh. Nanay pasato pasu-pasu nami kubaw punamion. Kadang ma nahobar usi.
bahamu raja di hula-hula nami do natulang nami no ipe tiamu permusik nami baik kamu jo kontak sobai asal soba kami jo kurang kami yo katawi yang bro asal bulusnya jadi mana tema akar jadi hula tu lah gabe yang bro toh tusan tu semua dia benong haboratan nami lapas haton piso tua munara jadi hula nami ketung las marah di badanmu balas hal itu ingin nami gabe yang bro asal soba kami jo raja di hula-hula nami yo baik kamu jo kontak sobai Hata pasu-pasu do tangyangnya kehami bila muna itu sudu suada mura. Betul ya Masa ibasa tahu nak kani maka urus rabu urus kerajaan tu pemerintahan saat menyusul saat obotian tiga daras. Bunga sahat di pasata mereka pasu-pasu nami saya di Batama na pasahat to mga pehod pasu-pasu na. Betul. Patulungan nami mang borong. Men si tabatuan ni Berlinggoman ni Sigoro. Dewata mo nomor 2. Oras magaling nami di Baroro Kamata Dewata. Di Mahami ang borong. Oleh tema. Dari Naulion di Batang di hari na Dinggano. Pa na si sada buruham. Si sada si taonak kami. Si sada bere do pabakon na sa Simbolga.
alani neng mahami naing pasahaton hakka hatanauli ata pasu-pasu wito nami do huwere nami nagsania kabau nami alani ang baru mengarintik kamisyon hula-hula sibay sa ulos sampai tua alani naboy tos naboy pasaton nami gabi tulang naing pasaton mahami hakka marhide pasu-pasunay marhides ulos nagajangon baik abang ma musik nahubar kasi tulang nami ji nanai mga peon akapas-pasu na uli pas-pasan legal ibaw po sebuti mahal po 52 pasang gomang mod tu anak pasang momon dugul ada semuanya kawan Malihat tulang gabi tulang kita tulang mak saton akapas-pasu mahami tu bau punamion padang mana ubar tu ji musik dalam sialang naung ditopot bapaon manang napariban Tuhan ta partinggan base ubuto hamido umat na burju tungasay marsa doroham yang along bilongan mo tukar pikiran jauh partinggan basay tidak musay diupasa hotang di BBBB, hotang di Pulau Lohot, di Habaluan na. Pos doroha di umak, saat kami ang kaparibang munak sumuni anak kono. Sada pangula doho di huriyay. Ikon ho na mga puli rohamo. Ima benayidok kondende, pasa masuli na niyusol ni puli bata jago, bapating kambasay. Dangadong nasuboy di batu pa di bata. Bolo masak ko makuk kami beli jaha-jaha. Bolo bineger do perjuangan muna do kapaon. Kumanan di Semamora. Salpu may sanuma na lumundo keluarga salu na ro maak kasilas ro. Mau lihat yang mau pasar matulaw lang ng museo. Matulaw kita parang ni
pergelengan namion tupahan nyamat kedewatan dalam nungga saat ipasat kami angka ulos torok rabu ulos nagajang asa gajang babang gabian perhorasan bigiun nami hula-hula muna marga Kuta Barat sinukuti mehami anggoro jadi melihat Maria muna raja nami Ibu kami mana-mana paula-ula nami kamu mazo na partusi soba namin muna ipasipasamu nang liyabani kamu si gajah ini di kota ini anggoro nami alani dohonon nami ang anggoro dohonon sejauh tua bakok dan nama hatro dulu nama royan oras mahami hula-hula aman lewat jalo nang soni ma perkelemun nami ipasipas pas warni amata di bata matutu ngayon pe dia muna perwas nami pasal ada nauli atau masuk-masuk Gabi matulak. Makasih untuk kerja. Ima hula-hula muna mereka si hobi nasyak Kutaraja. Soalnya takas na kaningan ima naubuh kami parbuay na marludu asa dohonon nami ma asa firma pokina bahul-bahul mapasalongan firma tong luhuna to dimuna sa luhuna nasa hasuhuton jur-jur ma dalan ya kapanamota dia muna tuaka tikinan ng rong matutura dyan nami akamang baru sama pitanami to amat na martua de bata songotang yang nami hubak kami do ima ulos nagajang jala ulos torok rabu jadi sada mai tuhelan nima kamang boru las urutusi ada rohot do tulang na robot nami simadulang bahu basa tame jo to hamuna tulang simadulang marhiti kasnes no hadi hamuna jabot akan nidomuna jala jupang na jinalahan horas sama tong na di pangaratuan songoni matong na tinggal di huta jadi openway radima hamuna si asa hujalo kami dokter nami asa upasatami los nami yang bagu jadi kami kodak mula naspai ma kodak sobai penggabian perhorasan tua katikinang ro dia nak konami lumul ma dia humakas rajanya kamang guru nami bama kodang liati
Tapi soalnya mah bitang mana rumirisin nato buna somorop. Anak pa itong dihamuriris aku minak tubuh. Boru tarap dongamu mayatong sahat sarumatua. Matutu. Walau imatutu asatipun Asa setabi tulang. Musik nabar siya sa sumpah-sumpahan ito rajan ula-ula namin. Alamanotor hami hula-hula muna. Roha muna manong badwa hami hut mardonga kepeng. Ala ni totong mamang idu hami tu debata dia muna salhuna na sa suhuton. Lumobi mabuparan ya mang buru namion. Asa martinagi marbinegi matong amata na martua debata. Asali dia mari hamuna tu kari tikinan ng rokas na siroha. Ganti na penasa muna tu hami kamang buru. Asa marlopika da marlopik dua ma kapacaria ro si jalong muna marhita na gabi na nula dong sinuro na pinahan gabi atong kanan nula mo sinuro na pinahan muna lango nang akapartira tiga asa hora sa mato kamu na tinggal di huta basongon ni matong nang nadipangarat to kalau matutu asa padulan nami ma songon hatani pasay na madok asa tipoy na tagru main na tibuan duting isopo lunga tibo umur yang buru kacang umur yang buru nam abang buru nam Saukatang masal huna muna umurnya kana poso. Olo ima tutu asa sa sulu main nasa batu-batian. Nung asa biulop tadi bagasat tikion. Duksana tan tatarup ingat pareda pasatokire nang borong. Saat horas sa gabi mahamuna saluhuna. Olo ima tutu asa penak pandenami. Asa tinai nak tuo ina binatu bangahatan panuhatan. Bahan madi hami sitio-tio las paduma tu bodak kasahatan.